Kedam tang pai ni phaing ko rapor ni socheng MEC constituency angkang polling station thongke parlo along kedo BJP pen ke chenglok Congress la pen ASDC Racharia song atum mithang song aphan aning ka che theka we jok song pen chi osi kaddu ka we don pharo phora troxy kebra ke thom araratung APHLC along chepa okdun All Party Hills Leaders Conference mate thi hekpen APHLC atum ke dam tang pai ni phai ingkora phor ni hamren rong sopia long socheng MEC constituency angkang abaha ke padopon kachepa okdun lapen chirok tok amai long BJP Congress lapen ASDC asong pen ke ongdung arat chepa okdun APHLC socheng constituency amai phu Bidya Singh teron pen ka chepa hempu pon amai long aluhi ke pachini lapen mai ke phalam the APHLC socheng Kongchun bang Chesterfield Cropen Jaipon Bangso hot APHLC Central Committee amai phu JI ka thar ka chitong dun amai long dun mai phu Rajesh Tiso Kongchun bang Sarkiri Rongphar Dihin Rimbang Rajen Timung Legal Cell Samson Teron Organizing Secretary Kursing Timung APHLC Lamjai Sarpo Angtong Inki Kathar Women Wings Amai Phi Rita Kramsa Piatum Chetong Dun Lapenan Parta Wothat Langso SDLAC Amai Phu Bikram Hanse Pen Danglok ke ongdung atum Chetong Dun Nalihin pen thanik tha je pini lake APHLC ahin pen sila dak program bi polo lasin nangli kopi aning ke the pen sila dak kidun no mate nangli phan APHLC ke jatum nangli phan kapadok patu ke tu lam dok pen tong nangli phan ke hang ma la so jai me kalong nilin ke dok pen sila so APHLC long ni dewan nilin ke ASDC long kane ha constituency long ta ili inuda is member lo setame haladak thang ta we dili la ong je ai long pen sing ki si ni ong ni ining sam ong la tungke constitution ke na yan da than karbi kereng na phan da than apot la dak lo pusin ni se pod ni the ni arong ta la non ong dung atum ASDC atum seta pini la APHLC long kachepa oktundo la pen kachepa okdun de la atum seta me aning ke the pen sila dak pen antum nang chetong dun no Bangso amai long ka chitong dun aluhi sarpo mate APHLC amai puja ka thar hin pen mai long kaning je pon atengki nitum ke ra da phan ka chobai alam than ki nitum jong si ka pa chobai alam si ra da phan ke than blote ladak lo mate kitab along kitok alam si ka pa chobai lo pusi mai long ning je pon lapen nitum bange ilitum APHLC ke ka pa chobai bo bange asap taklen election hot alidar aja tu nang pulo neli tu malidar kali bang alidar wang si pulo nang tum bedam onde bedam no kum kipu apa sih ni tu baby ni tu ni ke be kan ni hok si than lama hok si than ni ke ni tu baby ke be bulu de apa chu be ke di non a election ke lapen si ke tu na ye non ke lapen dorong lage ponjab lage rong bithe mei dong jong ke do a lo lage ponjab a lo Assam pen Meghalaya angbong give and take police bang ke chomang atum pen chingki chingwai pammi nangchi la pen ki dam tang pharo krisir kebra phokebra isia ningkan nangki thak tekang ating pensi donangchi la pen isia bang ke Assam sarkar atum ahin pen chomang pen karbiang bong ke pacharbo abidi kanglimsi la so saya bang nang claim ro pusi jai ka thar pen ningche pon nilitung kachini ke nonamat ke ahok lo itum khasi etum men itung ke chingki nang ya son do ulang dena nonamat ke nilitum kipu ke la 1951 aning kan ke thak tang ahoi ka pedotang hala so ateng si che kroi nang yi pusi ni tung kipu seta la bangke chumang atum pen ni tung ka chingki nang yi la ilitum ka chingki nang kok ye theke hedi la Assam government ka chuma thake chumang pen karbi tung apa che chok apa ji thu pe hadia kam se ke claim athema chumang pen karbi tum chelang pong si aprang huta autonomous state ke long le ka di la si ilitum chumang atum long chelang dun thu derra Meghalaya dun rukra ilitum
autonomous state ta long to separate state ta long to lok na pu la nang ke khang nun chia phansi chomang pen au pa chi chok ya phansi la Assam government la pen Himanto Biswa Sarma tu nge claim pro bang so hut kat tu gawe BJP ASDC la pen Congress asong pen Don Faruk Phora Troxy Kebra ke thom adon atum APHL se long ching bedun Hamren Ben Daniel Inhi Karvin Long Line Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Atpo Taro Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 863839 8440.